ariko impamvu niyumvire guha certificat solution ka nukubera uburyo Laurence yaraye amajoro ndiko ndategura ibikorwa aguma nyine kujya ashaka kunshigikira nkagira gutya nkabona nkureye akantu ko gupfubira nkabnarandunikiye ati akagapfubiriye kawufasha cyo tuntu twishi mwagiye murabona turiho umakova nkabona yakoze kajya akantu napfubiriye kavuga ibijanye n'umusoransima yaragakoze kinini umunsi umwe ho fana yarantutse yambwiye ati rero Shamberi we urazi we ko tuzi nayi Jenzo nje ku mugabo wanje je uzobona be urazi ko byo saa 9 taraka kuryama ndamurondera n'ibintu niciye mu bitanda aguma mu bintu by'iwawe by'ibintu je wamuhaye iki kuri umugabo wanje gukunda ku rugero kubera ibintu yaguma amfasha rero umutima wanje unabishima uburyo mwanyere suko Yes, ashimwe kandi twashobora kumukomera amashyi ya Ben Doan kubera ko umwanya uri kuraturega twari tumva dufise ibintu byinshi byo kumubwira ariko byitwa umutima turamushimiye kandi arabizi ko ndamukunda ni byinshi dufashanya ni byinshi amfasha cyangwa nkamufasha ariko turamukunda ibi na mutima rero nka Truava n'umusisi Mzenza Solution Couple twari tumufitiye agakemanyi turashaka kumuha sitiko kamukurire murabizi ko Abera ari mu twafashe agafoto kuri ego twamuhaye Bible nk'ikimenyetso cyo kumwibutsa yuko Imana imukunda kandi akwiye kwama ariyo ahungira ko akayigira ubuhungiro ni kenshi mwumva ngo Abere bamuroze Abere yagize ibiki n'ibiki ariko protection yonyine ishobora kumukingira n'Imana yonyine rero igihe cyose uzobukisa kandi uzorisoma uzogenda urabona mu rufunguro rwo kuzotuma na bino bintu biriko turakora bishika kure amafaranga Abere n'umugore wanje abakurikira Honest Empire One Empire. Ni Honest Empire hagarariwe na Shema Giheko. Shema Giheko n'ababesha akakanya tuvugana nuko indege yagize ikibazo iracere yafashe itike y'indege imuvana hanze kugira aze muri Laurence nugira yabuze uburyo agira ngaha siwe wenyine benayirwa baravuganye ejo mbona baranyandika banyeretse amafoto ngo turakase itike y'indege kugira dushire kuza muri Lancement yiwa ari mpamvu nubwira madamu wa Shema wari ngaha aze hano imbere aronka nuze no certificate naiva aze ngaha ngo hagarariye nawe nyene Shema kuko bari kumwe Shema iva wewe indege yiwe yanyarutse byakunze aranyaruka ashitse mu kanya asharaza muri kino kibanza mu mpera amashiva Madame Shema amakandi Shema yarashoboye kunterera muri bino birori nako ndategura ngaha arambwira ngo Mana yarampezaje imodoka uzoyitore shiremo n'ibitoro igufashe abanyamakuru abakeneye kunguruzwa bashobore kuhagera ukoresha imodoka yawe sinivyo gusa hari ibindi surprise mu minsi imbere hari ibindi bikorwa tuzofashanya na Shema kandi muzoba kubw'ivyo rero ndamushimiye imbere yanyu mwese kandi abandanye umutima wo gufasha abantu bari mu gisata ca sinema kandi cyane
wakoze kutumiza watweretse ukemera kuza byafatanya naje rero nubwo Shema atahageze mufate ino certificate mwe na Madame Shema mufata gafoto nagira nsabe umuntu uza kumfasha mu babana turi kumubera hari umuntu mfise mengo mbe yaje atevye yafise umukobwa yiya mengo baje amashuri vuba yitwa Annette agana iyo nzobe wajanye inyuma kana bere umukobwa mwiza afise muri G5 iyo nzobe wajanye inyuma Surprise mfise uno musi ni jewe nka Abelwa canke nka G5 production muri rusange nariyumviriye uburyo abantu bamfashije muri rusange hirya no hino canke bamwe baramfasha nobashimira imbere yanyu ko akariko kanyambandose niyo surprise kubw'ivyo nsabe na bakoneraze hano umukorege wanje mwama bamunyagiriza kubw'ivyo nagira bamfashe guha amasertifika abantu bashaka gusoma ngaha baze kuza baramfasha kugira ngo tuhe amasertifika icyo gituma nashimye ko amaki baza Ibyo rero no mu meti azarafasha gusoma umuntu ngirane certifica hama ndamuvuga ko ibintu by'iyi hanyuma aza hano imbere yimushikirize twe na nera hama dufata ifoto sibyo bena ni mikro ihari inapata mikro isi turasoma umuntu ama usoma izina ryiwe bishobotse usome udufaransa duke no duce tumushikiza sertifika yiwe ngaha Esse certificat de la GFIS, certificat d'honneur. Nous soulignons, attention par représenter que il a un monde Yvette. Amafisi menshi kuri nyina w'umuntu Yvette. Nyina w'umuntu Yvette ni madamu wanjye. Madamu wanjye rero niwe muntu wa mbere numva twoha sertifika bitewe n'uko naje gusanga ibikorwa byose nkora ngaha bya sinema nabikora kubera madamu ampa uburenganzira burya hamwe yotera indura akambuza ntanyemerere kandi twaraye turagwana cyangwa igihe kimwe akankubita njyanye nk'iyi sura akayihindanya isura ni muri sinema niryoshye sibyo rero nawe nyine umuha agasertifika ngo hano turagushikirize hano hagati turagushikirize cyangwa nera akagushikirize ufate ifoto ugafashe
akazi niwashyigikiwe ari amakomantere y'umutaka munyanini abo ni bagushaka ngo Chris mwe nabo ni bashaka MK Pro. Ukurikira ni Pasi MK Pro. Pasia Mad Pro. Umuproducteur wanje tumaranye imyaka no kugira rengi 3 ariwe akora sinema zose zo muri G5. Ubwiza bwose mubona muri sinema ni umuhungu azikora. Rero nashinze ko no mushimira imbere yanyu kandi kugira ngo abone ko ibyo akora ndabizirikana. Sinovuga gusa sinovuga tu Imana ibirimo. So that's a bonus. Okay, merci beaucoup. Je vais savoir ma bro atakaye. Ma bro abo bayicaye bose azenya imbere. Wafashe no shima magaze ngaho Imana ugira kabinema uragiye bafashe ke runo mwanya kera twakimana patience ariko akazi kama ipashanike mufashe kubira amashona ariko uko nababwiye Aimable afashe ukuboko arandana muri industry ndagenda umwana arakura ndamusiga mfatana n'umuntu yitwa Abel Duwari ndashaka munkomera amashyi menshi kuba wewe unzi cyane nawe ngeze tushe yanje hose uyu mugabo arabifitemo uruhare yama yanyurije amavakansi hariya hose tugiye kwiga kubera umuntu yarabonye impano mfise yarabonye ubwabirano yanje yarabonye umupetsi nawe ari muri quartier shaka ndamukurize impano yiwe kuba ngeze aha ndabikesha Imana ndabikesha Abel Duwari shaka humera amashyi menshi ntabwishe ibyo kuvuga ariko Imana nimeza ireba abantu babiri ntacyo mvuze nubaha gusa umutima wanjye urabishimiye God bless you. ariko today I'm so proud kuba Pasia akora ibikora akora amafilime nkaya
n'umuhungu nareze ari mu bahungu nareze muri orientation wa producteur Patient imbere ni heza. nakoze ukurikira Justin Abib Gisela Abila mu director amfasha byinshi muri G5 company tumaranye imyaka myinshi amasinema aca muri G5 menshi cyane nka yose ni Gisela abifasha dufashanya tugahana ibyumviro kugira ngo dushobore kuba ibikorwa byiza rero kuno munsi shimye gushimira ubone ko G5 ikumviye ko bikorwa ubikorera tunyarutse dufata agafoto niyo nkuru Dani uyu mugabo namukunda uyu mugabo namukura mumira amashi yawe niyo nkuru Dani umuntu twavanye kure cyane dukorana imyaka myinshi vraiment twaguriye Ngozi kera cyane hanyuma arambwira ati manukana mu gisagara abantu abibwira ari kumwe n'umugenzi wundi uwo mugenzi bari kumwe mu nyuma yaje kubihakana ko ntamumanukaye ariko ntaje hanyuma araza bashika muhira tubana neza Dani ambera umwana mwiza kuko bwe kugeza n'ubu yaravuze sinzopfa mpemukiye umuntu icyo yamariye kumumira amashi akurikiye Mutoni Onera uyu nawe nyene ni umuntu novuga ati nahawe n'Imana tumaze imyaka nawe nk'itatu dukorana amafilmu ko mwari mutuki umuntu wawe ugarara ibyo bintu muvuze bigoye tumaranye imyaka nk'itatu amateka ya Mutoni Onera nashaka ko yandonde nkuko n'abandi bandondera andondera kuri Facebook aranyandikira ati twanaka ndashaka tuzokorane ushire muri filme bwa mbere ndaraba ndavuga ati namahoro mbose nari umwanya kubera bwabuze bwinshi twa turimo haheze igihe arasubira aramvugisha none gute uko nakubajije ariko utari kurangisha ndavuga ati biragoye ariko bizogenda neza ndareka harayandi mezi ngo nasubira nyandikira ngiye muri ndani ndamu kabisa freshe nyinshi kandi aguma asaba kumushyira muri sinema umwanya ndabiravye ubwenge burampenda mbona mu rumengo turaberanye sinzi ko ubwenge bwampeze nabo ubwenge turaberanye ko twakora sinema twakorana kabisa no kumwamagana turahura duhuye namubwira tuzo turaza muri aho dukinira kugira urabe ubibone hanyuma iminsi nizo zirahera nzokwakira utangure gukina none hama nyine yawe musaza rero merci beaucoup ibikorwa umaze gukora G5 irari hagati Imana igeze ukurikira Ndayikeza Eliezer uyu muntu rero bamwita camamare mu izina ry'ikirundi bica bibagora burya yitwa Ndayikeza Eliezer ariko mumuzi ku izina rya camamare uyu mwana namurondeye nawe nyine aheze nk'imyaka ine iraheze akira cy'umushikiriza araheze nk'imyaka ine namurondeye ndamushyira muri sinema ari sinema The Craziness namurondeye yicaye ku ruguru
n'ababonera n'abandi benshi ico gihe yari yakina muri Rukundo TV yakina comedy mbere ubwo yavuga yuko cinema ziri serious ngo atazo yarazi ubwo nawe ati genda vraiment umusore mbona ushoboye comedy ushoboye no gukina serious rero ico gihe turava yambere umwana mwiza ambera umuhungu mwiza numva no mushimira imbere yayo kandi umumpera amashi okay, dufate ukurikira Percy Adinet. Percy nawe nyene nashimye kumushimira nawe zifika bitewe n'ukuntu yambere umwana mwiza kuva duhura aize imyaka myinshi amfasha sinema namusi n'umwe aranja kure nawe nyene nashimye ko no mwase zifika kumushimira kuba ari umukinnyi mwiza kandi ari umwana mwiza gusa nyine n'umunsi yari perezida wa protocole asharacererwa yambabaje gato mugo biraheze Anita Papa hari izina namamagara Anita Papa kuva tumenyana rero nashatse ngo mwese reka mushimire uburyo bari mwana mwiza muri sinema kuvuye muri sinema muri umwana mubi kandi ndashima iyo umuntu aje muri sinema nagize mu ruhara hanyuma nkabona yarateye imbere barumuryoheye ndashima iterambere ryawe amazuzu rero uyu mwana ari muri babandi bita sound mic nimba mwumvise ijwi ryiza muri ino sinema nuko rino mwana mfise mikoro iyo uyifise n'uruntu muri urungikira nk'umuntu ari hariya rurerure uyu mwana arufata kuva mu gitondo kugeza mu ijoro kugeza saa sita y'ijoro arufise uyu G5 production iranezerwa n'uburyo uyikorera atashaka ukurikira Lionela Bigimana Lionela bamuhaye amashi menshi Lionela rero umukinnyi wa kera yantanze muri game yarantanze muri game ya sinema yatanguranye na ba Amede burya ba Amede bose je barantanze muri sinema nabubaha narabarabira ko Imana ishimwe ko turi kumwe tumaze gukorana ibikorwa byinshi imisi yose ndamwikoze ko aba yaje kandi aranyubaha akubaha ibikorwa byose ndamuhaye kubw'ibyo G5 production yumviriye kuguha sertifika ku bikorwa byose umaze kuyikorera ariko natweza kubera twamwise Lionela yibaje ngo n'umudemo genda wicane wa mudemo uyu nababaye ntiyajyashi yagwara n'umudamu mfisemo dukinana afise ibiro nk'amajana 2 ngira byamuremereye yashiyagwara mu gutegura ino lancement yagize ingufu nyinshi agenda ajana market hirya no hino ataco bimubwiye nubwo bunini bwiwe naniyumvire ko no mushimira nkamuha no certificate ku bikorwa yakuriye G5 ariko ntiyaje kubw'ibyo nawe uri munini ubwo nawe yitwara ukurikira Arise and Shine Burundi. Okay, iyi certificate nayikoreye company yitwa Arise and Shine Burundi. Arise and Shine Burundi sinzi ko mutama yageze ariko hariho Renine
niyumvira gushimira ujya mu papa ahagarariye iri shyirahamwe nabonye ari umuntu yitaho gufasha abantu bo muri sinema jewe iyo umuntu akora igikorwa agashimira abantu batandukanye nubwo batari jewe ndabiharura maze kubona abafasha abantu benshi n'amanasema menshi nagiyemo nkabona reka arabashigikira akanavuga ati ntimuzogire ikibazo cy'aho gukinira muzoze mukeneye amabiro muze muhakinire kubw'ivyo je ndabibonye ndaryoherwa hama kandi yashoboye no kuduha agatererano gatoya aratubwira ati nimuheza nasema muze kuja ahantu munywa agafanta rero ndamushimiye yakuze abakinye yavuze ati niduheza cyo tugenda kwa renene ngo ibyo tunywa byose arariha reka rero mvuge kuri uno mugabo nitonze Diko Entertainment je nashimye kumushimira ndamushyigikiye ibikorwa amaze gukorera industry ya sinema ndundi n'umuntu yitangira sinema ndundi kandi akagerageza ubwo bwose ashoboye ndaza abantu benshi bamaze kumenyekana kubera Diko je hari ibiganiro byinshi nkora dukorana kuko ngira umwanya ungora ariko iyo ariko arakora cyangwa aduza impano z'abantu ndabibona kandi bikankora ku mutima ku bw'ibyo nariyumviye ko G5 yoguha ino certificat kugira ngo ubone ko ibikorwa ukora tubishime abakurikira ni Solution Couple Solution Couple Solution abakurikira ni Dufacom Couple Dufacom Company sinzi ko hari wayiserukiye ngira ntawe uhari kuko umudogiteri ari mu Bushinwa ariko hari ibikorwa yafashije bino bintu harimo gusukura ibintu amabashi ndabisukura iwe amafaranga ntanze aranshigikira nawe ndifuje kumuha certificat ndamwereka yuko nzirikana ibikorwa yama yankoreye mu buryo bwo gushigikira ntahari ariko je nawe umuntu muri Dufacom mego hari umuntu w'indani simaka wewe uri directeur wa Dufacom ufeko wamusanze mukorana hano hari engineer wa Dufacom nawe abubakira amazu inzu y'ukunje mbamo n'uyu mugabo yayubatse umunsi yanguye kuzofatuye bishitse kya gisenge kikagwa no yazo yakigize nabi akira rero dufata foto ka Dufacom murakoze rero mwakoze kushigikira mwakoze kubana nanjye muri uyu mugigwa muze dufata agafoto turi kumwe mwendo ko ntabwo twafashe yewe yo kiri kumwe n'abazungu